Weh yuh seh mi fi do? Tell mi weh yuh seh mi fi do nuh, man. I want some money, man, mi kill, man. Tell di people dem weh yuh want. Yo, mi people now, tell yuh. Bloodclaat people nothing. Want some money and yuh get gunshot to yuh. So weh police dem hear yuh a seh dat? Man, fuck police, man, man. Yo, yuh go take up police bloodclaat. If yuh want like back, boy. Easy, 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 easy. Let mi check. Let mi go look some money fi yuh people. Bad man seh him want money, wicked man. Video. Vaxxed inna video, inna watch gambling. Yuh watch it, talk, talk, no? Talk to YouTube. Alright, tell weh yuh fuck di gyal dem. Out a Jamaica woman or foreign woman? Just tell YouTube, mi dog. Alright, just tell YouTube out a Jamaica woman or foreign woman. Show dem here. Eh? Eh? Out a Jamaica woman. Out a Jamaica woman or foreign woman? I wish I see like, alright, out a Jamaica woman or foreign woman? Eh? Which one? Out a Jamaica woman or foreign woman? Jerry say black people learn through active. Yuh know weh mi a try do? Wipe out di whole world. Oh. Technology, a computer, a robot. Yeah. And dat dem waan do di human race, yuh know. Seh unu nuh waan learn, so dem a wipe unu out. Di whole a set dem, dem a wipe out. 'Cause wi a go mek dem know weh dem a do. Yeah. White supremacy. Oh. I remember saying a dem a run out, yuh know, because a lot of people, yuh see how black people learn by activity, moving up and down. Black people can't sit down and learn nothing, yuh know. Yuh haffi give dem carpenter work, mason work, so dem can restrain things. A so black people learn. Nuff a dem nuh know seh black people nuh learn by just sit down and learn like white people dem. Black people haffi move up and down and a do mason work, carpenter work, a build building. A so black, a hunt, a so black people sustain things. A so black, dem learn through activity. Yeah, activity. Black people learn through activity. So mi nuh even pay dem no mind, 'cause dem nuh even know black people.